Хакас филармониязының «Ӱлгер» ӧмезі кӧрігҷілерні удаа наа чапсых ойыннарнаң ӧріндірче. Халғанҷы ікі чылда аның репертуарында тулағаа пик орных парды. Ол хакас чонының алыптығ нымахтар паза кип-чоохтар ызар кибіріне тӧстене турғызылған. Аны кізілер уғаа пӧзік паалааннар. Хайди зе, артисттер хаҷаннаң чонда чуртапчатхан алыптығ нымахтарны ысчалар. Толдыразынаң нимес, ӱзӱкти, ікі чылның аразына пір кизек тее хаталбаан. Пӱӱл тулағаа ӱзінҷі сезоны сценаа сығарылар. Анда полар пістің саблығ хайҷыларның алыптығ нымахтың ӱзӱктері. Хайҷыл Кӧрбе Пётр оолдың, Пётр Васильевич Курбижековтың, Семён Прокопьевич Кадышевтің, Макар Добровтың, анаң даа пасхаларының. Мының алнындағы тустарда хайҷылар нымахты ікі-ӱс хараа ысчаңнар. Артисттер пілдістіг, чонны ол син ӱр тутпастар. Тулағаа ікіҷе час парар. Чон алнына сығып, кем дее 15, кем дее 30 минута нымах ызар. Антонида Тюльберова Тасха Матырны чоохтирға тимненче. Уғаа ол сидік тоғыс, прай кирек ӱгрен саларға, прай кӧглерді сағын саларға, ну, сидік тоғыс парча. Изебі чохтар кӧп хаған, пӧгіні чохтар кӧп хаған, анда орлап сыхтабысхан. Тасха Матырның ӧлген сӧӧгін чадап тапхан. Уғаа сорығ Тасха Матыр, тіріг полар ба тіп сағынған. Ӱҷең пигнің оғылы анда чат партыр. Чонда хасхаҷаннаң чуртапчатхан алыптығ нымахтарда хакастарның чуртасха, чир-чайаанға кӧрізі паза тирең сағызы. Андох тілнің пайы паза сілии. Тулағаа ойын чииттерге дее, улуғларға даа чапсых полар. Мин хығырчам прайзын, кем хынча пістің чонның алыптығ нымахтың кибіріне, кем кӧрбеен, килзіннер, кӧрзіннер, улуғ кізілер дее, олар кӧп, ниме, тузалығ ниме чоохтап пирчелер ойын соонаң, аның ӱчӱн кирек аны пілерге. Пу чылдағы тулағаның тун ойыны Семён Кадышевтің адынаң чон чайаачызының кінінде, январьның, кӱрген айының, 24-ҷі кӱнінде полар.